Ada tuh. Mana ini? Nggak bang? Hah? Pakaian? Pakaian sama ngelik? Iqmal. Iqmal. Tapi di ini No. Oh, tadi no. Nah. Baru masuk. Wah, mic kemana mic tuh? Apa ada di rumah? Pakai mulut. Pakai mulut. Gara-gara mulut sudah. Gara-gara mulut. Oh, ada yang kecil gede mulut mana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, dukrit mundur sedikit. Bang, jalan-jalan ke jembatan papan. Bang, botol jamu dalam selampe. Bang, saya pengen tahu siapa di depan. Saya bang tamu dari keluarga besar Bapak Asa Ibu Sundana dari Kalibaru baru sampai. Oh, Bapak Asa. Ya. Bapak Asa mana? Gua nggak denger. Gua geli kalau nggak lihat. Kasih tahu nih. Iya. Lah, sembarangan aja. Ini bukan si jangkar ini. Oh, tamu dari mana? Dari Kalibaru. Kalibaru. Namanya Kalibaru, nama tuan rumah siapa? Nama Bang Asa. Bininya? Bininya ibu apa namanya? Gue lupa nih. Ibu apa? Ibu apa namanya? Jadi nggak panjer ingat ke nama orang lupa. Ibu Sundana. Oh, Ibu Sundana. Ya orang lupa mau wajar ya. Iya, kalau mau duit mah apal. Duit mah apal. Oh, tanya dari kampung Kalibaru datang ke pintu air Kohot tujuannya apa coba? Bang, dari Kalibaru sampai ke pintu air Kohot maksud dan tujuan apa, Bang? Waduh. Saya belum tahu, Bang. Oh, saya tahu. Tahu. Tahu, tahu. Saya belum tahu. Jangan Ada Bang, emang mau ketemu susah nih. Bang, tadi abang bertanya maksud dan tujuan saya, Bang. Bang, di atas langit ada awan, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan urusan lantaran perempuan, nggak bakal nih keluarga besar Bang Ipul datang kemari. Oh. Gua kasih bantu nih. Bang, Iya. burung nori terbang tinggi. Iya. Bentok di pohon jangan ditangkap. Iya. Abang lantaran perempuan dibawa kemari. Nah. Abang di kampung abang nggak ada yang cakep. Bang, saya tahu itu burung nuri jangan ditangkap. Iya. Kalau ditangkap bisa mati. Bukan lantaran di Kalibaru nggak ada yang tangkap. Udah di sini Bang Ipul jatuh hati. Aisyah. Ya, jatuh hati. Oh, cerita jatuh hati berat. Bang, di Kalibaru nenek-nenek pakai legging aja cakep, Bang. Ini kalau dirasin mah bener. Lihat tuh, dang-dangannya lihat bro. Pagi-pagi ngadepin orang gila berdua. Orang gila. Kalau nggak gila muka lu nggak dihitam-hitamin jelek. Gimana gua orang gila monyet? Iya, gua tanya. Masih Bang. Bang, iya Bang. Saya hargain abang dari kampung Kalibaru datang ke pintu air Kohot. Betul. Masalah perempuan. Iya. Bang, perempuannya sebut dari keluarga siapa, bapaknya siapa, emaknya siapa sebut, Bang. Sebut. Jadi saya pengen tahu perempuan banyak di mari, ada yang umur 60, 70, 80 ada. Ada umur 55 ada. Bang, saya mohon maaf beribu-ribu mohon maaf sama orang kampung Pintu Air Desa Kohot. Saya datang kemari berduyun-duyun dari Kalibaru karena atas diperintah, Bang. Apa yang dapat diperintah dari keluarga besar Bapak Asa Ibu Sundana beserta putra tercintanya Ananda Ipul. Iya. Sebelum saya jelaskan, saya bentangkan maksud dan tujuan saya datang ke kampung Kohot ini. Nah, alangkah baiknya kita berkenalan, Bang. Boleh kalau abang. Bang, batu aki, batu combong, ke pasar membeli telur. Aduh, Udah kawan gue lupa. Bang, Lupa. batu aki, batu combong, ke pasar membeli kentang. Bukan arti saya berbicara sombong. Di sini kenal ini saya seenak. Iya. Ngomongin gue lu. Ini lupa, anjir inget. Bang, batu aki, batu combong. Diulangi lagi. Bleng. Pasar lor. Kentang ke pasar lor. Kentang ke pasar lor. Bukan arti Ajarin, ajarin. Dari huruf satu, huruf A, huruf B. Bang, ngemalin gua aja lo. Pikiran lagi Saya lubang. bicara sombong, Bang. Nih saya kenalin si Endang anak kampung Kelor. Aduh, baru inget ya. Kelamaan lupa. Emang lu belum ngopi apa? Gua dari subuh. Dari jam 4 gua bangun. Gua dari jam 5 di sini lu. Dari subuh sama dari jam 5 kita. Udah kenal lo sama dia? Hah? Kenal Endang anak kampung Kelor. No, baju warna merah siapa? Hei, baju warna merah kayak belang babi. Kayak belang bir. Emang anak pesantren tinggal di Kobong, rajin mengaji dan beramal. Iya. Bukan maksud hati saya bicara sama kenali si Deddy Mutar, anak kampung Kamal. Endang Deddy, ono, yang ono siapa? Yang ono siapa? Bang Nangker. Nanya. Coba lu tanya nama siapa dia no. Tanya namanya. Bang, abang siapa sih namanya? Si Bonen. Si Boneng. Si Bonen. Bonen kalau malam bapaknya sambil nenen. Neneng. Emang enggak nenek-nenek. Makanya kebanyakan ada bunga putih. Oh, kenalin nama. Nama kamu siapa, Raja Langit? Tenang, Mahesa. Emang cucu Firaun punya nama? Cucu Firaun di mana? Gua tabok. Lu pengen tahu nama gua? Bunga lu jelek sih. Bewok asli anak Tangerang. Ya. Pakai sampo merek milik Bow. Pasang kucing terang. Ini si Bewok mirip si Bow. Si Bow. Beca gaya. Woi, di mana gua ngeca? Kemarin tadi lagi ngedorongan. Woi, di mana kan gua ngeca? Tapi turunnya senang dia mah nih. Senang ya. Kalau lenong lagi banyak mah, kalau lagi sepi ada di Cahaya Lili. Kemana gua belum? Kita nih meluncur lagi nih di Karanganyar. Udah amat gua nggak nanya. Nama lu udah. Gua sebut aja lah, nggak usah nama gua lah. Udah, gua mau nanya lah. Ya, nama gua nggak usah. Nama gua nggak usah. Ada dia mah kagak ada diajarin lu Gua kecilnya. udah kasih nama. Tapi lu belum kasih nama. Nama aku. Iya. Ada pendek, ada panjang. Kalau pendek, rong. Kalau panjang, barong. Barong. Bang. Ya. Mendingan abang urungi niat abang masalah perempuan jatuh hati dari keluarga besar bapak emak Tiani ibu Noni. Memang putrinya bernama Mita bang di kampung Bapak Pintu Air bang Kohot. Mending urungi niat abang jangan ambil bang yang nama Neng Mita bang. Bang, tadi saya katakan saya datang kemari berdudun mau niat silaturahmi, mau jalin persaudaraan, mau Ya, kekeluargaan. saya tahu. Bukan saya cari musuh bang. Ya. Kalau saya cari musuh nggak cukup saya berdudun beramai-ramai dari Kalibaru sampai ke Bapak Asa. Takut. Iya, bukan begitu bang. Betul. Saya datang kemari kan diutus, diperintah, merasa bertanggung jawab saya menjadi keamanannya Bapak Asa Ibu Sunanda. Apa yang dapat diperintah dari keluarga besar Bapak Asa Ibu Sunanda? Bapak Mat Yani di kampung Kohot ini, malum gue lupa. Lupa. Bapak Mat Yani beserta istri tercintanya Ibu apa tuh nih? Ibu Noni. Nih, gua mau sama ibu. Wah, lu terusin ngomong. Bapak Mat Yani, Ibu Noni. Katanya di kampung Kohot ini punya setangkai kembang, Bang. Betul. Jangan kalau ngomong. Satu ditabok kar gua. Kembang itu katanya besar, Pak Mat Yani, Ibu Noni. Kembangnya sangat besar, harum, wangi, disenangi sama seluruh orang. Betul. Tapi ini hari atas perwakilan Bapak Asa, Ibu Sunanda dari Kalibaru, saya diperintah dengan kawan saya berdua. Kembang itu suruh petik. Tapi setelah dipetik kita jangan salah paham. Kembang itu mau dipetik, mau dipintar terang-terangan, bukan mau disia-siakan, bukan mau diinjak, mau dimatiin, bukan. Mau dibawa ke kampung Kalibaru, mau dirawat buat putra tercintanya Andanda. Ke Kalibaru bang, itu aja bang, saya mohon maaf. Izinkan kembang itu saya petik, saya mau bawa ke Kalibaru buat Ipul. Putra tercinta dari Bapak Asa Ibu Sunanda. No problem. Apa itu? Apa arti no problem? Lu belum tahu. Arti ketok Gua bukan masalah ngomong, mukanya gua geli kalau lihat dia. Bagus bini gua dapet anak. Ngomong sepanjang lebar dia jawab. No problem. Tolong bang, izinkan kembang itu. Saya petik bang. Oh ini keamanannya Bapak Yasa. Bapak Yasa. Mau ngambil Neng Mita? Nggak bisa. Nggak bisa. Tanggung jawab kita di mana sama Bapak Mat Yani? Apalagi gua. Gaji kita berapa? Nah, ini kan kembangnya banyak kembang. Iya. Ada kembang taik, ada kembang apa anjing gondok, ada kembang papasilan, ada kembang rukam. Ada. Dia tahu. Dia tahu. Dia tahu. Tahu aja udah gua mah nggak tahu. Tahu tahu gua kembang. Ya. Dikucek-kucek seluruh dunia. Terus lintasan lima. Kembang taekwondo. Hati itu berkucek-kucek bukannya wangi bau. Bagaimana bang? Tadi semua pada ketawa. Tadi kawan saya menjelasin, saya mau minta izin sama abang berdua. Kembang Neng Mita saya mau petik. Buat Bang Ipul. Neng Mita mau diambil. Betul. Buat keluarga besar Bapak Asa. Asa. Malum aja. Bang, Bayaran tuh. Lagi diancam makan mie utang belum bayar. Lu bayar dulu Bang Asa mau bayar lo. Janji pulang ajak lenong. Weh, lu malu-malu mau tabrak aja lu. Janji pulang ajak lenong lu. Pulang ajak lenong lupa lu. Udah potong bayaran ntar. Ntar potong bayaran. Bayaran. Ya. Ngomong ke bini yang buran. Bang, ya, Neng Mita jangan ambil, Bang. Jatuhin saya dulu kalau abang bisa. Bang, berapa dalam kali Palembang air tulak perahu kena batunya? Coba-coba abang petik kembang nih, kenalin air palang pintunya, Bang. Berarti kita niat kita dipersulit. Iya, orang gila nih. Apalagi gua digaji sama apa dia nih? Gua nanya lu sama bayar. Hah? Sama bayar lu? No, barangan lo bayar. Hah? Ngomong apa lu di sini? Panjer udah habis lu. Woi, nggak ada harapan dapat bonus dari Bang Matiani. Iya. Bonus, tahu bonus. Jangan berisik-berisik. Bayaran lo udah pada habis. Tinggal gua belum, masih full. Lu lemes amat ya. Apa lu? Urungi, Bang, lihat abang. Jangan ambil lebih abang. Abang bicara palang pintu, Bang. Saya bang jalan-jalan ke Palembang makan pepes sama kuahnya. Iya. Saya datang kemari mau lihat peti kembang, saya mau buka palang pintunya. Kalau bisa, Bang. Kalau bisa. Raja Langit, balas keras nih anak giginya nih anak berdua. Kalau masih jinjat nih lo. Terus, Ukur panjang pendek 12 elo. maksud lu? Lu ngomong berdua nggak usah ulah-ulah, gua tebok di pantat nanti polok. Anjing lu. Bicara lu punya bolong. Anjing kau. Eh, cucu Firaun. Ini lo dengerin Eh, gua cuci meraun. Gua orang waras. Hah? Gua bisa ngomong. Nih golok gua golok cisuat. Iya. Gua bacok di peti nyangkut di kawat. Oh. Bicara sama si Dedi jangan kuat-kuat. Gua bacok di kawat mati garing nyelawat. Awas, gua balas pantun begini. Lah, lu yang Lawan nih. potong. Gue ngelawan. Lawan. Bang, Beranda bola lebeko naruh kerak di atas cundang, Bang. Depan saya jangan suka belaga bego bergerak, abang saya masukin ke kurung batang. Gua mah nggak demen pantun jago, gua mah pantun lenong nggak demen gua mah. Ah, Atuh nama panjang lenong orang gila. eh dengerin Neng. Balu. Dua kali katanya. Cepet 200 loh. Eh, bewok, karung. Ah. Kalau ada kepiting jangan ditangkap. Iya. Kalau ditangkap udah jelas kabur-kaburan. Iya. Lu berdua rambut panjang, rambut keriting jangan merasa cakep, pantasnya lu berdua jadi setan penunggu kuburan. Pakong aja lu. Kita sangat penghuni kuburan. Lawan dong. Lawan. Lu yang lawan. Ayo lawan. Udah. Ini jago begini. Iya. Waduh. Dengerin berdua. Ah. Jalan-jalan ke pasar Rebo. Iya. Jangan lupa membeli kado. Iya. Nih Kinar jangan suruh cari jago. Lebih baik suruh ngangon kebo. Parah amat pantunnya ya. Apa kita suruh ngangon kebo? Lu emang sakit aku. Aku sakit. Sakit jadi merasa sakit di bawah. Udah orang begini mah gua tau kunciannya. Bang, rumput tinggi, rumput dilalang. Cabutin pakai kus hutang. Ini hari gua berdua sama nasib lu kesian dari Malang. Hah? Senin Selasa Rebo tuh ke yayasan lagi. Itu malah saya rasa tahu. Malu. Malu. Sarah Ganesha di bawah-bawah ini. Begini-begini kan maluku. Gua udah tahu lo tadi mesen. Jangan lewatin 10 bini gua. Kata, biar lu hari ini ngomong jago, tetap hari ini kesuwen lu. Kesuwen lu. Hari ini kalau sampai lu kalah berdua, gua telanjangin lu berdua. Gua kagak Gua banyak. diperintah sama Bang Asa. Gua tahu. Telanjangin si bewok. Gua tahu. Gua nggak pakai celana dalam tapi. Gua nggak pakai celana dalam. Malu. Andai kata Bang, ini hari udah jelas, Bang. Tadi saya ceritain sebentangkan sama Abang. Tolong izinkan kembang itu, Bang. Karena saya diperintah, Bang. Bang, janji saya, Bang. Kenapa? Neng Mita kalau dibawa ke Kalibaru, jatuhin saya dulu. Badan saya masih berdiri tegak, nggak gampang, Bang. Bang, mukul tong-tong, saya terbaik jalan ke gunung Bang. Masuk itu. Bang. Hari ini lu gue letakin lu. Lu enak main di mana? Lu bandel sama bobot. Dengarkan aku Raja Langit. Sudah. Mukul tong-tong, saya terbaik jalan ke Gunung Jati. Tonton orang rame-rame oh nih. Ramai Bapak Yasa gue belum mati. Awas, hati-hati. Udah mulai galak dia nih. Jalan lu. Kali ada lu gua kesian. Lu ada kesian. Apa? Panas gua sama lo, wok lah. Gua telanjangin hari ini gua sama lo. Oh, lihat tuh. Ayo jangan ngeliatin duit, sial. Ayo. Ayo negara, ayo. Ayo. Masa belum? Ajan membelah bumi. Gudeg. Ayo. Masang kuda-kuda. Bobo. Mata jangan duit ya, bewok. Hah? Mau ngeliatin duit? Ngeliatin dia si monyet. Gua DP lu DP. Jangan ketawa. Harus kejam, acting. Acting. Bos di. Weh, kasih piting ya. Makanya, silakan. Daripada lu cuci birawon. Awas. Bos. Aduh, bos. Ah, gua udah makan tebu. Udah makan tebu gua. Woi, bos, bos. Wah. Gua monyet. Bos, bos, bos. Bos, bos. Curang, bos. Bos, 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 bos. Main silang berani. Ah, buruan. Bos. Bos, bos. Kartu kuning. Kenapa dia jadi curang Raja Langit? Lu jangan curang, makan jengkol. Lu dibayar pakai duit beneran. Toko bacok-bacok beneran. Hai. Menanu. Kalau kuning masih ada maaf, ngadu lagi kau. Ngadu lagi. Ayo. Gimana gua malam habis meluncur lagi. Dia kuning. Waduh, aduh. Ayo. Awas hati-hati. Bapak masih kuat. Bapak Matiani ini sampai nyawer, tenang lah. Aduh. Tim. Oh, banyak. Ya gua mah. Gua mah kalau belum ada hijauan sama merahan gua mah belum. Belum gua mah. Tuh. Awas hati-hati. Mana merahan sama hijauan? Hei, jangan lagi duit nih, gua apa nih? Tulangan. Yes, waduh. Ayo. Bawa. Ayo. Tuh, tuh, lihat tuh. Pukul. Pukul. Awas. Bos, bos, bos. Wah, jangan leher lu. Udah lama di. Kalian kayak orang bilang. Ini offset banyak amat ini. Apa lo? Hah? Kartu merah. Kartu merah? Kartu merah. Masih? Masih, kamu masih mau ngadu? Aku maafin kalau masih mau ngadu. Gua udah dendam sama lu. Ayo coba. Tuh lu lawan baju merah no. Ayo. Eh, gua belum puas. No, ayo. Gua belum puas. Ayo. Biarin encang-encang dah lah. Lagi begini mau gua lawan. Ayo. Ayo. Gua ngelawan Blangkir nih. Tapi perjanjian lu ya. Kalau lu kalah gua tanjangin ini hari di sini. Kalau kagak mau tanjang, kagak dibayar. Maaf, seribu maaf. Gua nggak pakai dadam, oke? Baru kata orang gila ngadepin. Ya. Hat. Awas. Pak, wah, es, but, boy, cuak, bola. Awas. Hat, but, hat, boy, boy. Kayak panjang tujuh saudara ya. Keluarkan ajian membelah bumi. Ah, membelah bumi. Hat, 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 what, boy. Bang Eman, woi. Hat, hat, boy. Woi, gua mau dikasih bonus sama Bang Eman dari Karawaci. Hah? Oh, udah belakang lu. Di, abang gua nyampe. Di. Udah kasih bonus. Lu jangan minta berdua, gua berdua. Ngadu dulu ayo. Gua lagi ngadu pada ngomong. Ngomong sih lu. Dong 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 dong. Hat, hat, what, what, boy. Pap, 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 pap. Tuh, tuh, lihat tuh. Oh, musuh anda lihat tuh. Oh. Hat, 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 bos. Awak kenyek duit tuh. Awak. Hat, hat. Lu janji gua bertanya. Ayo. Apa lu? Mati apa lu, monyet? Putar. Korban lagi. Oh. Woi, Pak. Jangan, Pak, Pak, jangan, Pak. Jangan, jangan, jangan. Woi, jangan. Oh, mau mengangkar ketawain. Woi, Bro, yang lagi puting amit-amit. Yo, mau. Tuh. Yang ambil. Op. Dua. Ya, monyet. Mau cepet ya anaknya. Ayo. Dalam, jangan pakai mic. Ya. Apa nggak malu sama Indonesia? Ayo. Aduh. Bang, ya. Kawan saya jatuh. Saya kan belum jatuh, Bang. Oh. Mandor Agus. Urungi niat abang jangan ambil neng Mita. Deh, mandor aja telanjangin juga sama. Bang, saya katakan ini hari, Bang. Para anak bayur biasa ambil kayu. Bagus ya. Ini hari, Bang, saya ibarat mandi udah baju basah, Bang. Gatel ini mah gatel. Lu ini gatel. Atau aku tuh pengen bersih. Kalau mau cari apa? Gatel. Weh, gatel. Kamu udah sialan tadi. Aku udah menyanyi ya. Lagi aku. Kenapa mau ngadu nih? Udah satu. Dari ntar lo muka lo. Gua mau ngadu ya. Atuh, jangan dari semua. Bang, ya, burung ini abang. Bang, burung kendari makan bersama kami lantang buat di kubur. Ini hari Bang, biar kata badan sudah tidak pantang kalau sini saya. Boy. Bang, ya, janji saya. Nih, golok saya ditinggang, Bang. Kalau yang minta diambil, jatuhin golok saya dulu, Bang. Bos, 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 bos. Awas. Kalau kata Bang Pitung, peci kalau jatuh bahaya tuh deh. Awas. Aduh, Kalau main sama dia kalau kalah nggak dibayar lo, nggak ditambahin lo. Mana beneran dia memegangnya? Awas. Main lawan ya? Main lawan ya? Lawan. Alah. Ya, musik dong. Timbulnya kagak serius kalau dia pakai bebacol. Apa sih? Aduh, bisa ngeladenin orang gila. Nggak mau ngeliat kayaknya. Udah diam. Bukan apa-apa Bang Ipul ntar lagi, Pan. Ayo. Boleh, pukul gua kalau bisa. Ayo. Gua susun. Ah, masuk gua. Bang, kita cabutin golok. Adapin deh. Buset. Ayo. Siapa tuh? Irfan. Coba betul, Pompon nanya beneran nggak coba bacok dulu ke kaki dia noh. Aduh emang kakinya tandusan ubi. Aduh kata siapa hamburger yang itu golok. Goblok nih anak nih. Apa kali gua kalau ngeliat dia? Itu kaki apa akar singkong itu? What? Iya. What? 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 Itu jangan What? Bang kotor ke maco. Awas. Sasaran gua. Aduh. Gimana ada api ada ini. Coba di situ. Darah ya tangannya ya? Oh, bentar. Oke, diam lo. Awas. Kapan lagi gua ngomong sama lu? Lu mau kesel pancang. Ya. What? Wah, was, what, was. Gua susun. Kalau punya belagan. Enggak dilihat, kelihatan. Dilihat geli. Apa? Dengan segala hormat dari keluarga besar Bapak Asa. Ya. Saya jagoan Mat Yani ngaku kalah. Ngaku kalah Bang ya. Keamanannya Bapak Mat Yani ini kalah. Iya. Jadi diserahin kembang itu berpenting sama keluarga besar. Selain selendang mustika ya. No. Jadi mau diserahin. Ikhlas redho. Kompak. Ya. Buat ini jangan sampai ada bermusuhan. Buat Hah? Apa syaratnya? Apa syaratnya? Syaratnya? Apa? Kalau siapa main syaratnya ada. Apa? Apa itu? Nih, aja dulu. Sial, gua serius. Jadi begini Bang, saya juga mohon maaf Bang ya. Kalau ada kelemahan saya dan kekurangan saya. Ya. Saya datang kemari kan niatnya baik. Ya. Tapi kita setelah perkelahian kalah juga, kita jangan ada permusuhan. Nah, kita persaudaraan ya. Cocok. Sampai dimanapun kita jalin persaudaraan. Bang Jangkar. Bang Kauda. Ya. Nih, saya pesan dulu. Apa? Neng Mita diambil. Ya. Pesan dia namanya orang. Ada orang. Namanya orang kan ada encok Pagalino, remat. Ya udah. Rawat kasih sama ya. Bang kalah lo. Bang. Ada pantun buat laki. Ya. Ini hari-hari Senin, ya. Besoknya hari Selasa, ya. Ini hari jadi pengantin, ya. Termalam pengantin baru berasa. Kakak belum sempat ngomongin angpau dulu. Silakan keluarga besar Bapak Asa silakan. Kembang saya pinjam baju aja. Buka udah, bangun. Dipoto.